Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Nyauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo ih hnoi dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Ziouv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux mbuo hnangv haaix nor haih tengx fai auv hnangv haaix nor haih tengx maiv nitv Tin-Hungh nyei nqox nitv Tin-Hungh. Naaiv se benx bieqc taux mienh muoz-doic naaic nyei waac. Liuz mbuo aengx haih duqv juangc jienv gorngv gauh muonc deix. Mangc gaax hnangv haaix nor mbuo haih tengx maiv nitv Tin-Hungh nyei nqox fai maiv nitv Tin-Hungh nyei auv yaac zeiz nyei haih nzuonx daaih nitv Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo oix jiez gorn doqc naaiv deix Ging-Sou, mbuo aengx dauh diqv dien mienh muoz-doic nyei fienx ndaangc. Yie laengz zingh haic Fuqv Daqv Gorx, meih fiev fienx daaih caux yie jiu tong za'gengh orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Mv baac tov zuiz camv gau, meih fiev fienx daaih aav lamh deix duqv i hnyangx aqv. Meih fiev fienx wuov hnoi se 6 hlaax 26, 2015 wuov. Mv baac yie duqv zipv meih nyei fienx daaih maiv gaengh lauh. Mv baac yie yaac a'hneiv haic duqv haiz meih nyei zingh ginx, meih gorngv nyei waac. Meih gorngv taux zinh ndaangc meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih se benx sipv mienv mienh. Meih zanc-zanc oix zuqc mingh tengx mienh sipv mienv za'gengh haiz kouv haic. Mv baac meih laengz zingh Tin-Hungh gorngv, taux 1996 wuov hnyangx meih duqv muangx dienx taaih. Muangx liuz ziouc oix sienx Tin-Hungh aqv. Meih ziouc mingh lorz baeqc miuh muoz-doic tengx meih sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh daaih za'gengh haiz njien-youh haic. Meih yaac gorngv taux wuov zanc sienx daaih nyei ziangh hoc se deic-bung jienv haic, hungh jaa jienv haic. Sienx Tin-Hungh mv baac kouv haic. Oix zuqc yangh jauv go nyei cingx daaih maaih dorngx caux mienh muoz caux jiu-baang doic fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv. Maiv gunv buangh haaix nyungc kouv mv baac meih ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv, yaac laengz zingh Ziouv nyei en, ih zanc deic-bung aengx gauh fong deix. Meih yaac hiuv duqv gorngv benx Ziouv nyei za'eix, bun meih nyei dorn Yauh Dorngh Fin-Saeng haih duqv mingh doqc Ging-Sou. Naaiv za'gengh longx haic. Naaiv meih yaac longx hnyouv, meih yaac a'hneiv Tin-Hungh nyei en. Yie duqv doqc meih nyei fienx yaac za'gengh orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Yie ganh yaac a'hneiv gau caux jienv meih a'hneiv, weic zuqc mbuo zoux die nyei mienh maiv haaix nyungc gauh a'hneiv naaiv aqv. Mbuo buatc mbuo nyei dorn fai buatc mbuo nyei sieqv hnamv Tin-Hungh, oix bun ninh mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh, oix bun ninh mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc, ziouc longc hnyouv nyei mingh doqc Ging-Sou daaih weic fu-sux Ziouv. Yie yaac duqv buangh jiex meih nyei dorn nyei, yie yaac za'gengh a'hneiv haic, buatc ninh jorm hnyouv nyei mingh hoqc zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv bun qaqv ninh maaih qaqv zunh jienv Ziouv nyei kuv fienx mingh. Yie yaac hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih ziex dauh maiv duqv qangx fiev fienx, mv baac meih mbuo yaac maaih ziex dauh bun meih nyei dorn mbuo mingh doqc Ging-Sou, dengv meih nyei dorn mbuo mingh doqc Ging-Sou, orn meih nyei dorn mbuo mingh doqc Ging-Sou naaiv za'gengh longx haic. Se gorngv haaix dauh zoux die nyei mienh maaih fu'jueiv mingh doqc Ging-Sou, mv fai haaix norm jiu-baang maaih mbuo nyei jiu-baang mienh mingh doqc Ging-Sou nor, za'gengh longx gau mv fungc aqv. Weic zuqc maaih mienh jaa camv jienv faaux, maaih mienh jaa doqc Ging-Sou camv jienv faaux, ziouc tengx mbuo nyei mienh hiuv Tin-Hungh jaa gauh camv, tengx mbuo nyei mienh gauh maaih zoux gong nyei mienh mingh zunh kuv fienx gauh jangv jienv mingh gauh siepv. Mv baac se gorngv haaix norm deic-bung fai haaix norm jiu-baang maiv maaih mienh lunx jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh oix mingh doqc Ging-Sou nor, mbuo za'gengh nzauh haic. Hnangv naaiv fu-daqv gorx aac, tov Ziouv ceix fuqv bun meih yaac ceix fuqv bun meih nyei hmuangv doic camv jienv mingh, weic zuqc meih longc hnyouv yaac siev ziex nyungc nyei, za'gengh dengv jienv meih nyei dorn mingh doqc Ging-Sou. Yaac tov Ziouv maiv daan ceix fuqv bun fu-daqv gorx meih hnangv, mv baac tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun dauh dauh, dongh maaih buonc hnangv meih wuov nor zoux, dengv ninh mbuo nyei dorn mingh doqc Ging-Sou, mv fai dengv jiu-baang doic mingh doqc Ging-Sou. Naaiv za'gengh longx haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Gorx, meih yaac gorngv taux za'gengh haiz oix duqv buangh doic, mv baac nziex yiem naaiv lungh ndiev maiv haih noic maiv duqv buangh. Mv baac sienx jienv nqa'haav oix buangh yiem tin-dorngh guoqv. Gorx aac, zeiz nyei. Yie yaac za'gengh oix maaih hnyouv buangh haic meih, yaac maiv daan maaih hnyouv oix buangh meih hnangv, mv baac oix buangh yietc zungv jiu-baang doic. Da'faanh dongh maaih hnyouv oix buangh yie wuov deix, yie za'gengh oix buangh gau dauh dauh. Zeiz nyei, maaih ziex nzunc mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, mbuo za'gengh oix buangh doic, mv baac maaih deix Ziouv yaac gorngv mbuo mv zuqc buangh. Yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh mv baac duqv dangh baav hnangv. Zuov taux mbuo nzuonx taux mbuo nyei biauv se dongh tin-dorngh wuov, mbuo ziouc duqv yietc liuz juangc yiem. Naaiv za'gengh longx gau mv fungc aqv. Gorx aac, meih nyei waac za'gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv haic. Yie yaac oix orn meih mbuo dauh dauh nyei hnyouv fih hnangv nyei, yaac hnamv jienv gorngv, mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx se dongh naaiv. Mbuo dauh dauh sienx liuz Tin-Hungh, mbuo gauh maaih lamh hnamv jiex nyei dorngx se dongh naaiv norm dorngx aqv. Maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo duqv yiem douc baav hnangv, mv baac mbuo maaih hnoi mbuo zungv duqv taux mbuo nyei tin-dorngh guoqv mbuo yietc liuz yiem. Mbuo taux wuov mbuo duqv buangh doic, mbuo yaac yietc liuz maiv zuqc leih doic. Mbuo taux wuov mbuo lomh nzoih duqv njien-youh orn-lorqc nyei, yietc liuz maiv haih gox, maiv haih butv baengc, maiv haih daic aqv. Mbuo za'gengh juangc jienv yiem nauc ngaengc haic. Mbuo lomh nzoih haaix zanc yaac juangc jienv duqv ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, dongh yie gorngv bun fu-daqv gorx nyei waac, yie yaac gorngv bun meih mbuo dauh dauh, maiv gunv m'jangc fai m'sieqv fih hnangv nyei. Yie sienx gorngv meih mbuo nyei hnyouv maaih ziex dauh fih hnangv nyei, meih mbuo yaac hnamv taux nyei, meih mbuo yaac zoux nyei, mv baac meih mbuo maiv duqv qangx fiev fienx, maiv duqv qangx jiu tong hnangv. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Yie jangx taux 10 lengh hnyangx jiex daaih fai 60 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, yaac maaih mienh muoz-doic camv nyei fiev fienx daaih gorngv, heuc doqc fienx gorngv meih mbuo nyei mbuox cuotv dienx taaih. Mv baac maaih ziex nzunc yie za'gengh haiz oix doqc, haiz oix gorngv meih mbuo nyei mbuox cuotv dienx taaih. Mv baac gamh nziex meih gorngv meih mbuo nyei mbuox nzauh heix maaih sic haih mingh taux nyauv meih mbuo se weic deic-bung jienv nyei jauv. Mv baac yiem naaiv mingh nor, yie yaac oix mbuox meih mbuo gorngv, da'faanh meih mbuo heuc yie gorngv cuotv dienx taaih nor, yie gorngv aqv. Yie duqv zipv meih mbuo nyei fienx fai meih mbuo naaic nyei Ging-Sou, yie ziouc oix gorngv meih mbuo nyei mbuox cuotv dienx taaih, oix bun meih mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo za'gengh buatc meih mbuo nyei fienx, yaac oix dau meih mbuo nyei fienx, oix jiu tong doic nyei. Yie hnangv naaiv jiez gorn se weic zuqc deic-bung aengx gauh fong deix aqv, hnamv daaih haih gorngv duqv nyei. Yie gorngv meih mbuo nyei mbuox nyei, mv baac yie yaac maiv gorngv meih mbuo nyei fingx, yie yaac maiv gorngv meih mbuo nyei laangz. Mv baac yie hnamv daaih yie gorngv meih mbuo nyei mbuox, meih mbuo fiev fienx nyei ziangh hoc meih mbuo zungv bieqc hnyouv aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, doix zuqc nqa'haav hingv meih mbuo maaih haaix dauh qiemx zuqc douc waac yangh dienx taaih mingh ni, qiemx zuqc douc fienx ni, mv fai maaih haaix diuh nzung, mv fai maaih haaix douc Ging-Sou meih mbuo haiz haaix dauh zunh doz fai njaaux meih mbuo za'gengh haih oix haic, aengx mbuox nor, yie mbuo ganh aengx bungx nzunc yaac duqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov meih mbuo haiz liuz nqa'haav gunv fiev fienx jiu tong. Fiev an jienv zeiv fungx daaih nyei fienx yaac duqv, mv baac fiev an jienv zeiv fungx daaih se longc ziangh hoc lauh deix hnangv. Mv baac pou-tong maiv maaih dorngx nyauv nor, horpc zuqc biaa juqv hlaax yie mbuo duqv zipv aqv. Se gorngv fiev yangh email, mv fai fiev yangh điện thoại daaih, mv fai fiev yangh Facebook nor gauh siepv. Weic zuqc meih mbuo fiev an zeiv fungx daaih, meih mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv taux fai maiv taux. Meih mbuo fungx nyei fienx meih mbuo maiv hiuv duqv gorngv yie mbuo duqv zipv fai maiv duqv zipv, meih mbuo yaac maiv hiuv. Meih mbuo zuov gau zungv la'kuqv nzengc mi'aqv, yie mbuo cingx daaih duqv zipv meih mbuo nyei fienx. Yie mbuo duqv zipv daaih, yie mbuo mbenc dau meih mbuo nyei waac aqv. Meih mbuo cingx daaih haiz meih mbuo ganh fiev daaih nyei fienx gorngv, Ov, fiev daaih za'gengh lauh haic aqv. Ih zanc cingx daaih hiuv duqv gorngv yie mbuo duqv zipv mingh dau meih mbuo nyei fienx hnangv. Ih zanc mbuo aengx juangc jienv da'nqaang gorngv taux jiex daaih wuov zaang mbuo gorngv taux oix gorngv muonc deix taux maaih deix zoux auv nyei mienh nitv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo nyei nqox maiv nitv Tin-Hungh. Liuz naaic gaax mbuo hnangv haaix nor haih tengx ninh mbuo. Mv meih aac, yie hnamv daaih meih nyei mbuox se Meih Leiz. Naaiv nyungc jauv za'gengh aqc haic bun ziex dauh zoux auv nyei mienh, bun ziex buonc mienh, bun ziex norm jiu-baang nyei mienh. Mbuo yaac feix duqv maaih diuc jauv mbuo haih hungh hec nyei tengx ninh mbuo nyei nqox haih nitv Tin-Hungh, tengx ninh mbuo nyei nqox haih hnamv Tin-Hungh. Mv baac mbuo yaac lorz maiv duqv naaic diuc jauv hungh hec nyei tengx ninh mbuo nyei nqox nitv Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo yietc zungv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yietc zungv oix buatc hmuangv doic, oix buatc mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei jiu-baang doic nitv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo zungv oix buatc dauh dauh m'sieqv dorn nyei nqox benx hnamv Tin-Hungh nyei nqox, benx goux longx hmuangv doic, oix dorh hmuangv doic nitv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo yaac oix buatc ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei auv, dorh jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv lorz Tin-Hungh. Yaac oix buatc ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei auv, dorh jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv juangc jienv zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, juangc jienv fu-sux jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv muangx dangh naaiv diuh nzung. Naaiv diuh nzung se benx nitv Tin-Hungh nyei die, nitv Tin-Hungh nyei maa nyei mienh. Muangx sieqv muangx doic maaih liouh zingh yaac taaih Tin-Hungh, goux longx Tin-Hungh nyei mengh, dorh leiz yaac zuov hnyouv korv-lienh. Maiv zeiz mauv nyaanh, maiv bieqc mienh, maiv mingh zoux waaic, maiv zoux mauv maiv daanh mienh, zanc hnamv laanh yiem Ziouv Tin-Hungh. Zuqc buangv ninh mbiaatc, maiv hopv diuv yaac maiv ndouv zingh, maiv zoux mauv maiv daanh mienh, maiv mueic jiex mauv mienh jaa-dingh. Mengh dauh longx nyei, oix zuqc zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyiemc benx Yesu mienh, oix zuqc zoux puix mbuo nyiemc nyei. Muangx sieqv muangx doic, lomh nzoih sienx wuonv Tin-Hungh. Ih muangx hnamv doic, maiv zoux waaic yienx auv yienx nqox, maiv yienx dorn-sieqv, muangx Ging-Sou waac nitv Tin-Hungh. Hnangv naaic ziouc oix bun qaqv benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz. Kuv die kuv maa njaaux dorn-jueiv muangx Ging-Sou waac, dorh ninh mbuo ei jienv zoux, ziouc duqv Ziouv laengz bun nyei en. Dongh mbuo zoux dorngc, ziouc oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Maaih zuiz yaac ken jienv mienh, maaih wangc siangx biaux zongh mienh. Wangc siangx doix lomh nzoih cuotv wuonv Tin-Hungh. Ih muangx hnamv doix, maaih zoux waaic yienx auv yienx nqox, maaih yienx dorn-sieqv, muangx Ging-Sou waac nitv Tin-Hungh. Hnangv naaic ziouc oix bun qaqv benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz. Kuv die kuv maa njaaux dorn-jueiv muangx Ging-Sou waac, dorh ninh mbuo ei jienv zoux, ziouc duqv Ziouv laengz bun nyei en. Dongh mbuo zoux dorngc, ziouc oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Maaih zuiz yaac ken jienv mienh, maaih wangc siangx biaux zongh mienh, maaih wangc siangx biaux zongh mienh. Mienh muoz-doic aac, weic zuqc yie ganh yaac benx m'jangc dorn, mv baac yie maiv haih bouc m'jangc dorn. Se laaix m'jangc dorn maaih ziex dorh za'gengh zunc m'sieqv dorn nyei sienx fim maiv zaaic. Yiem yie mbuo naaiv yaac buatc fih hnangv nyei. Yiem Laac-Zaah deic yaac buatc fih hnangv. Yiem Taiv deic yaac buatc fih hnangv. Ih zanc yiem meih mbuo Jaav-Zei Guoqv deic-bung yaac buatc fih hnangv nyei. Ziex dorh maaih deix buoqc zaangc nyei ziangh hoc, maaih deix mbuo zoux leiz-baaix yiem biauv, mbuo kungx buatc m'sieqv dorn gauh camv, m'jangc dorn gauh zoqc. Yietv gorngv taux naaiv nor, yie mbuo m'jangc dorn za'gengh nyaiv haic, maiv maaih dorngx jaiv sin. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, yiem haaix norm dorngx zoux leiz-baaix fai buoqc zaangc Tin-Hungh, maiv gunv m'jangc dorn maiv haih gauh camv m'sieqv dorn, mv baac horpc zuqc zoqc deix baav hnangv. Weic zuqc m'jangc dorn aqv benx dorh nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc ziangx m'jangc dorn aqv benx zoux bieiv nyei mienh. Mv baac ziex nzunc mbuo buatc maiv zeiz hnangv naaic nor, ziex nzunc mbuo zungv buatc m'sieqv dorn gauh camv hnangv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh horpc zuqc daux gaux weic laanh. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo yaac horpc zuqc daux gaux weic laanh, tengx mbuo, bun mbuo haih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, tengx mbuo haih jorm hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv, tengx mbuo haih jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, tengx mbuo haih jorm hnyouv dorh jienv mbuo nyei auv, dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic lorz Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Yie yaac oix orn meih mbuo zoux auv nyei mienh, dongh meih mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv meih mbuo nyei nqox wuov deix. Ei naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv meih mbuo nyei sienx fim gauh hlo meih mbuo nyei nqox nyei. Meih mbuo nyei sienx fim gauh henv meih mbuo nyei nqox nyei. Yie ziouc oix tov meih mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz maiv dungx la'kuqv daux gaux tov Tin-Hungh dorh meih mbuo nyei nqox nzuonx daaih nitv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tiuv meih nyei nqox nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh tiuv meih nyei nqox nyei eix. Tov Tin-Hungh bun meih nyei nqox ngorc Tin-Hungh nyei jauv. Tov Tin-Hungh bun meih nyei nqox ngorc Tin-Hungh nyei waac, se dongh mbuo nyei Ging-Sou nyei waac naaiv aqv. Tov bun meih nyei nqox oix maaih hnyouv lorz Tin-Hungh. Tov bun meih nyei nqox oix maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv meih mbuo jiu-baang doic ginv deix m'sieqv dorn daaih zoux bieiv, liuz dingc ziangh hoc daaih gapv zunv daux gaux weic jiu-baang doic nyei nqox dongh maiv nitv Ziouv wuov deix. Yaac daux gaux weic hnamv Tin-Hungh wuov deix zoux nqox nyei mienh, tengx ninh mbuo aengx jaa hnamv Tin-Hungh camv jienv mingh. Dauh dauh m'jangc dorn, dauh dauh m'sieqv dorn zungv qiemx zuqc nitv Tin-Hungh nyei. Maiv zeiz kungx sienx fim mau wuov dauh nqox qiemx zuqc mbuo daux gaux weic ninh, yaac maiv zeiz kungx sienx fim mau wuov dauh auv qiemx mbuo daux gaux weic ninh hnangv. Mv baac dauh dauh zoux nqox nyei mienh, dauh dauh zoux gong nyei mienh fai fin-saeng yaac qiemx zuqc naaiv deix jauv, qiemx zuqc naaiv nyungc qaqv. Yie yaac sienx jiez gorngv maaih hnoi Tin-Hungh zungv oix tiuv meih mbuo nyei nqox nyei hnyouv nzuonx daaih nitv Tin-Hungh. Mv baac dongh ninh mbuo maiv gaengh jorm hnyouv lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, tov meih mbuo zoux auv nyei mienh, lengc jeiv nyei dongh meih mbuo nyei nqox nyei sienx fim gauh mau meih mbuo wuov deix. Tov meih mbuo longc noic yaac suonc hnyouv nyei dorh meih mbuo nyei nqox hiuv duqv Tin-Hungh. Yaac longc hnyouv zoux kuv nyungc zeiv bun meih nyei nqox, gorngv waac longx nyei bun ninh mbuo, taaih ninh mbuo, fu-sux ninh mbuo. Da'faanh maiv zeiz nqox heuc mbuo zoux waaic nyei jauv nor, wuov deix nqox gorngv nyei waac meih mbuo horpc zuqc muangx ninh mbuo yaac taaih ninh mbuo. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv zoux, meih mbuo nyei maengc bun cing gorngv maaih Ziouv Yesu gunv jienv meih mbuo nyei maengc, dorh meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo zoux nyei sic, meih mbuo zoux nyei jauv ziouc benx Ziouv Yesu nyei njang ziux taux ninh mbuo. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv zoux jienv mingh nor, meih mbuo nyei nqox fai meih mbuo nyei auv zungv haih zieqv duqv gorngv meih mbuo nyei maengc za'gengh maaih Singx Lingh dorh nyei. Yie sienx gorngv meih mbuo hnangv naaiv zoux jienv mingh, Tin-Hungh zungv oix dau meih mbuo nyei daux gaux waac, oix dau meih mbuo zoux nyei nyungc zeiv, bun meih mbuo nyei nqox haih mangc duqv buatc, haih zieqv duqv. Ninh mbuo ziouc oix goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, yaac oix lorz Tin-Hungh, yaac oix jiez gorn caux jienv hmuangv doic fu-sux Tin-Hungh aqv. Weic zuqc Ging-Sou ganh gorngv jienv mbuox mbuo, yiem 1 Bide 3 zaang 1 taux 7 yiemc wuov. 1 Bide 3 zaang 1 taux 7 yiemc wuov. Hnangv naaiv ih zanc zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Weic zuqc nqox buatc auv zoux nyei nyungc zeiv maaih hnyouv taaih yaac cing-nzengc nyei. Meih mbuo zorng nzueic maiv dungx zorng beih zaangc, gitv mba'biei-mbinx, zorng jiem zorng nyaanh, zuqv ciou dunc nyei lui-houx. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc, ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh sienx kaux ninh wuov deix m'sieqv dorn hnangv naaiv zorng nzueic. Ninh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox gunv, hnangv Seelaa muangx Apc^laa^ham nor, heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Se gorngv meih mbuo zoux horpc yaac maiv gamh nziex haaix nyungc, meih mbuo ziouc zoux ninh nyei sieqv. Meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn. Yaac oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo ei mbuo ganh baamh mienh nyei za'eix nor, mbuo naaic gaax, mbuo hnangv haaix nor haih tengx mbuo nyei auv nitv Tin-Hungh? Mv fai mbuo hnangv haaix nor haih tengx mbuo nyei nqox nitv Tin-Hungh nor? Mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo maiv maaih qaqv, maiv maaih za'eix haih tengx mbuo nyei auv fai haih tengx mbuo nyei nqox nitv Tin-Hungh aqv. Yie jangx zuqc mbuo nyei mienh maaih joux waac gorngv, mbuo ken ngongh daaih ziouc ndiangx-gorn nor duqv nyei, mv baac mbuo ken ndiangx-gorn mingh ziouc ngongh nor maiv haih duqv, weic zuqc ndiangx-gorn mbuo maiv haih ken maiv dongz, ndiangx-gorn mbuo maiv haih ken maiv mingh. Weic naaiv mbuo baamh mienh oix tiuv mbuo baamh mienh nyei eix, oix tiuv mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor, mbuo longc mbuo ganh nyei banh zeic, longc mbuo ganh nyei hatc maaz, longc mbuo ganh nyei za'eix nor, daaih hnangv mbuo ken ndiangx-gorn nor, ken maiv mingh haaix aqv. A'jang mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, corc maiv daan gorngv mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv nyiemc nzuih sienx nyei, ninh mbuo ganh maiv nitv Tin-Hungh hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv, se gorngv haaix dauh nyei nqox maiv sienx Tin-Hungh, mv baac se gorngv wuov dauh auv zorng hnyouv nzueic, zoux hnyouv suonc hnyouv ndaauv, muangx nqox, mbuoqc nqox, taaih nqox yiem ninh nyei maengc nor, ninh nyei nqox buatc ninh nyei auv zoux nyei sic yaac cing-nzengc nyei, yaac za'gengh ziepc zuoqv nyei nor, ninh nyei nqox buatc ninh nyei auv zoux nyei sic hnangv, ninh nyei nqox zungv oix sienx yaac maiv zuqc kuinx yietc joux. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac bieqc hnyouv nyei lorqc. Zorng hnyouv nzueic se maiv hungh hec zoux. Mbuo zoux hnyouv suonc, zoux hnyouv ndaauv se maiv hungh hec zoux. Meih mbuo zoux auv nyei mienh mbuoqc meih mbuo nyei nqox, taaih meih mbuo nyei nqox, zoux hnyouv longx yaac maiv hungh hec zoux. Dongh mbuo gorngv jiex daaih naaiv deix jauv, mbuo gorngv nor se hungh hec nyei lorqc. Mv baac za'gengh zoux nor, mbuo oix zuqc diev ziex nyungc kouv mbuo cingx daaih haih zoux duqv cuotv. Yie hiuv duqv meih mbuo zoux auv nyei mienh, maaih deix meih mbuo mingh zoux gong kouv gau, nzuonx daaih zueiz jienv wuov don zungv maiv oix zoux haaix nyungc aqv. Mv baac aengx oix zuqc jiez gorn fu-sux nqox. Se gorngv maiv zeiz meih mbuo diev jienv zoux nor, meih mbuo haih zoux duqv nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Se gorngv maiv zeiz diev jienv zoux nor, maiv maaih mbu'ziex dauh aqv haih zoux duqv. Maaih deix ziangh hoc nqox zungv gorngv waac doqc nyei, gorngv waac ciouv nyei bun. Mv baac meih mbuo aengx oix zuqc mbuoqc nqox, oix zuqc taaih nqox, muangx nqox nyei waac. Nqox heuc meih mbuo tengx zoux haaix nyungc, meih mbuo zungv oix zuqc muangx yaac ei jienv zoux nor. Naaiv za'gengh aqc haic kouv haic nyei jauv zeiz nyei fai? Yie hiuv duqv meih mbuo maaih deix za'gengh benx nernh haic nyei auv, benx ziangh horngh haic nyei auv, kuv auv, benx zaangv jaa-dingh nyei auv. Meih mbuo taaih Tin-Hungh, meih mbuo ziouc oix muangx Tin-Hungh nyei waac, se dongh mbuo nyei Ging-Sou nyei waac naaiv. Hnangv naaiv meih mbuo ziouc diev jienv zoux ziex nyungc. Meih mbuo muangx nqox, mbuoqc nqox, taaih nqox, weic zuqc Tin-Hungh buatc meih mbuo hnangv naaic zoux kuv sic, Tin-Hungh ziouc a'hneiv haic, buatc meih mbuo jaaix haic yiem ninh nyei nza'hmien. Tin-Hungh ziouc jaa ceix fuqv bun meih mbuo, tengx meih mbuo haih zorng meih mbuo nyei hnyouv, zorng meih mbuo nyei maengc jaa nzueic jienv mingh. Ging-Sou yaac mbuox nqox gorngv, nqox yaac oix zuqc korv-lienh auv, yaac oix zuqc taaih auv. Mbuo lomh nzoih benx m'jangc dorn yaac lomh nzoih benx nqox nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nyungc mbuo m'jangc dorn mbuo yaac oix zuqc hoqc, mbuo yaac oix zuqc zoux. Ging-Sou yaac njaaux mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc korv-lienh mbuo nyei auv, yaac oix zuqc taaih mbuo nyei auv. Oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo nyei auv benx m'sieqv dorn. Ging-Sou ganh gorngv m'sieqv dorn se gauh mau mbuo. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih horpc zuqc korv-lienh ninh mbuo, taaih ninh mbuo. Se gorngv mbuo korv-lienh mbuo nyei auv nor, mbuo nyei auv hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hoqc caux jienv mbuo nyei auv hnamv Tin-Hungh. Mbuo nyei auv zoux gong, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo zoux gong. Maaih deix ziangh hoc mbuo nyei auv yaac nyiex ga'naaiv, mbuo yaac nyiex ga'naaiv. Mv baac mbuo jangx jienv, se gorngv mbuo nyei auv gauh mau mbuo nor, mbuo nyiex nyei horpc zuqc gauh camv gauh hniev deix mbuo nyei auv, liuz aeqv, bun mbuo nyei auv nyiex nyei ga'naaiv gauh heng deix. Se gorngv mbuo korv-lienh mbuo nyei auv nor, maaih deix mbuo nyei auv fu-sux mbuo, maaih deix mbuo zoux nqox nyei mienh yaac horpc zuqc fu-sux mbuo nyei auv. Zouv nyanc zouv hopv nyei jauv gauh camv se m'sieqv dorn zoux. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo fih hnangv nyei, mbuo horpc zuqc tengx jienv mbuo nyei auv zouv nyanc zouv hopv, naaiv yaac maiv maaih dorngx dorngc yietc deix. Weic zuqc mbuo gorngv taux i hmuangv nyei jauv, hnangv naaiv ih zanc mbuo muangx diuh i hmuangv nyei nzung oc.